Malinnaanerput maanna nangeqqipparput. Aappaluttunik kiatillit Eqaluk 54 Tasiusami ngaanneersut, Qaqortumillu kiatillit IT-79 Nuumminngaanneersut malinnaaffigivagut muminnissaq sioqqullugu. IT-79 tallimaraarpoq. Suu. Una qulaani allassimasoq iluarsilaarumaarpoq. Kisianni IT-79 tallimaraaqqavoq, Eqaluk 54 maannamut suli isertitsinngitsoq. Muminnermilu IT-79 arsaattunik taarsiivoq. Malik Christensen anisillugu, Nikko Mathisen nummer 22 kiatilik isertinneqarmat Hans Jørgen Zeebip kingumut målimiittuminnut Steffen Møllerimut tunniutaa. Lars Peter Brobergimut maannakkut uteqqippoq. Marco Leibhardt. Tassa taamatut ingerlaannassappat aamma imatut allanngortoqarujussuarnissaa ilimananngilaq, IT-79-ip semifinalimut angunnissani tassa qulakkeeraluttualerpaa. Eqqaaqilaarsinnaavarput Malik Christensen IT-79-imeersoq taarserlugu. Nikko Mathisen nummer 22 kiatilik isertinneqarmat. Eqaluk 54. Paul Simpson ilaminik tunisassarsiorpoq. Tommy Christoffersenimut, Tommy qeqqanut tunniutaa kia siulliuffigissanerpaa. Ivik Poulsen siulliuvoq. Lars Peter Broberg. Nukannguaq Zeebimut. Nukannguup siumuugaa Nukkaminut. Aammalu iluatsillugu. Hans Jørgen Zeeb periarfissarsiorpoq. Hans Karl Berthelsen. Eqaluk 54-ermiunit arsaq anisinneqarmat maannakkut IT-79 ilummut naluttuussanngorpoq. Lars Peter Broberg takanna ilummut nalutsissalluni piareerpoq. Kuluk Ezekiassen takusinnaasatsinni kissassertinneqarpoq. Immaqa siukkat arlaat taarsissallugu ungasinngitsumi. Jakob Fleischer isertitsisuuvoq. Aappassaannik. Taamaalillunilu IT-79 arfinileraarluni siuarpoq. Eqaluk 54 maannamut suli isertitsinngitsoq, mumereernermi minutsip aappaa affaq ingerlareeginnartoq IT-79 isertitsimmat. Uani Nukannguaq Zeebip niaqormillugu iluatsinngisaa utersaartoq Jakob Fleischerip isertippaa. Saamimminik. Aajuna arriillisinnerani takussavarput. Siullermik Nukannguaq Zeebip niaqormillugu iluatsippianngisaa Jakob Fleischerimut pimmat. Eqaluk 54 massakkut periarfissarsiorpoq. Siumut tunniuteriakkani iluatsinnagu Nukannguaq Zeebimik siulliuffigineqarpoq. Lars Peter Broberg, Kassannguaq Zeeb, Nukannguaq Zeeb, uterteqqillugulu. Saamiata tungaani Lars Peter Broberg. Illuatungerpiaanut. Nikku Mathiassen. Aammalu arpatassillugu Ivik Poulsen, Eqaluk 54-imik siulliuffigineqarpoq. Arsarli animmat IT-79 maannakkut ilummut nalutsisinneqarpoq. Marco Leibhardt periarfissarsiorpoq. Hans Karl Berthelsen, Julius Motzfeldt, maannamut marlunnik isertitsereersoq. Timut tunniuteriakkani iluatsinnagu. Eqqaamanerlunngikkuma isersimatinneqaraangami Julius Motzfeldt unamminerni peqataaffigisamini maannamut ataasiinnaanngitsumik isertitsisarpoq. Suu. Lars Peter Brobergip siumut peerluanngisaa Malik Andreassenip. Ui. Inuuteq Petersenimut tunniukkaluarpaa, Inuutilli arsaq iserteriakkani iluatsinnagu. Aajuna arriillisinnerani takuarput. Tikissimaneqarpianngitsoq isertitseriarnissaanut periarfissarsitilluaraluarpaa. Suu. Massakkut minutsit 50-it ingerlareersut IT-79 arfinileraaqqasoq, Eqaluk 54 suli isertitaqanngitsoq. Unammisut siulii uterfigilaassagutsigit Jonas Hansenip isertitsinera inuttaata eqqaamasai malillugit ukiunngooq aqqanillit matuma siorna kingullermik isertitsivoq 2007-imi. 2008-mi pissartanngorniuteqataagaluarpoq kisianni taamani inuttaata eqqaamasai malillugit isersimavallaarneq ajorami taamanikkut isertitsisimanermini eqqaamasaqannginnerarpoq, tassa ukiut aqqanillit isertitsinngimmersoreerluni. Suu. Alianaarluni uuma unamminerup siuliani Nagdlunguamut unamminerminni Jonas Hansen Kiti isertitsivoq. Suu. Tassa. Eqaluk 54 arsaq peerluanngikkaat Hans Karl Berthelsen periarfissarsiorpoq, Julius Motzfeldt kisiannili utaqqivoq, linjedommeri Kasper Bro Rasmussen aalaterivoq. Aappaluttut. Piilik Aappaluttut qulliit qamilaassagaluarput. Tassalu IT-79. Aatsaaginnaq utaqqimmata. Suu. Eqaluk 54 frisparkertussanngortinneqarpoq. Tassa. Eqaluk 54. Tassa isertinneqarsimavoq Kuluk Ezekiassen. Anisinneqarluni. IT-79 taarsivoq. Soorlu una Julius, suu. Julius Motzfeldt taarserlugu. Kuluk Ezekiassen isertinneqarpoq aamma arsaq attoqqaaginnaavillugu isertitsinissaminut periarfissarsigaluarpoq. Ungasianinngaanniit tassalu. Isertillugillu. Uani unamminersuarnermi iserteriakkat immaqa ungasinnerpaarpaartaanni. Niels Ole Simonsen isertitsivoq. Eqaluk 54 ataaseraartillugu, IT-79 arfinileraaqqasoq arriillisinnerani takunissaanut piffissaqarluarpugut. Aajuna. Lars Peter Brobergip sakissaminik arsaq utersaartikkaa arsaaffiup qeqqani. Suu, qeqqa sinnilaarlugu. Qeqqa qaangilaannguarlugu. Asulu teqeqquanut inissilluaqalugu. Suu. Steffen Møller. Nakakkamiliuna. Aajuna Lars Peter utersaartippaa. Aap, uuma ammalortup iluaninngaanniit meterit qassersuusimassagaluarnerpat. Arsaq narluinnapajaartorsuulluni iserpoq. Suu. Aajuna takoqqissaarput. Asulu teqeqquanut inissilluavillugu. Aliikkusersorneqarnerput suli tamaanga killeqanngilaq. Suu. Unammisuni kikkut ajugaanissaat pissangassutaanngikkaluartoq. Suu. Taamaattoq unamminerit iluini alutornartumik pisoqalaartarpoq. Lars Peter Broberg utimut, Nukannguaq Zeebimut. Kaassannguaq Zeeb. Sinaanullu saamiata tungaanut Lars Peter Broberg Hans Karlimut. Aamma uterteqqillugu arpatassinneqarput. Jakob Fleischer, arsaq. Arsarli inortorpaa. Takulluarsimaqaaluunniit målmandi sassaqqasoq. Suu. Eqaluk 54. Inuuteq Petersen. Utertillugulu. Eqaluk 54. Qeqqata tungaanut tunniunneqarpoq Malik Andreasen arpatassillugu. Inuuteq Petersen aammalu imminut inorsikkami. Taamaallutik IT-79 målsparkertussanngorlutik. Aajuna takoqqipparput. Måli ingasaqisoq. Assa. Steffen Møller periarfissaarullu målip qeqqaninngaanniit. Eqaluk 54 indkasteqqammertut. Eqaluk 54 periarfissarsiorpoq, aammalu utaqqimmat IT-79 frisparkissapput. Minutsit 55 ingerlareeriinnarput. Massakkut minutsit 35 amigaataapput dommerillu ilassutai. IT-79 arsaq qutsiakkut arpatassinneqarpoq Nikku Mathiassen aammalu Eqaluk 54-imik siulliuffigineqaraluartoq IT-79 arsartioqqillugu Hans Karl Berthelsen misiliivoq aammalu assersuisunit asserneqarluni. Tassaana nipilersimatsiarnani pissutaasoq paasiniaqqaalaarakku arsaaffiup uuttuutai qanoq innersut aatsaaginnaq alutornaqimmat Niels Ole Simonsenip 1-6-imut isertitsinera ungasianinngaanniit aaqqissuisut eqqoriaanerat malillugu 50 meterit missiliorpaa isertitseriarfianinngaanniit arsaq isermat asulu teqeqquanut inissilluaqalugu. Suu, aamma alaa. Taanna 50 meteriumananngilaq. Suu. Kisianni ungasigaatsiarpoq. Tassa baanip takissusaa nalinginnaasumik 110 meteri, 120 meteri missaaniittarpoq. Suu tassa aaqqissuisuninngaanniit ilisimatitsissutigineqarpoq. Nuup arsaaffia una FIFA-p uuttuutai malillugit angissusilingaasoq. Aap. Nummer 15, Jakob Fleischer, immaqa 120 meter missaaniissimassaaq. Massakkullu isertinneqarpoq Aapilinnguaq Sandgreen anisinneqarluni Jakob Fleischer. Jakob Fleischer marloraareerluni anivoq. Aammalu Eqaluk 54-imi nummer 3 isertinneqarpoq Arne Simonsen. Anisinneqarlunilu takunngitsuulaarakku. Anton Simpson. Anton Simpson. Naagga. Rafael. Rafael Simpson anførerit anivoq, taamaattumillu anføreritut ilisarnaat arlaata aatisimassavaa. Tassa. Inuttaata annissimanngikkuni. Aana nummer 17-imi kiatilik Aqissiaq Simpson. Aap. Massakkut anføreritut inissisimavoq. Joo. Lars Peter Broberg. Talerpiata tungaanut Nikku Mathiassen. Tassa eqqissillutik IT-79-ermiut tunioraaterusaarput. Uani unamminermi nukippassuit atunngilaat, eqqissillutik tunioraapput aamma timikkut arsaarniunnermik imatut sakkortunerusumik unammillerneqaratik. Suu. Pipput aamma Eqaluk 54 arsamik ingerlassigaangat imatut sarmittaannertaqarpianngitsumik arsaarneqartarput arsamut siulliunerit taakku amerlanerullutik. Lars Peter Broberg. Lapi. Kalaallilluunniit atugarisaratsigu taaguusersuineq. Aap. Qujanartumik uanga taaguuteqartinneqanngilanga. Immaqa uffa nalusarneq taaguuteqartoq. Periarfissarsiorput. Suu. IT-79-ermiut. Aapilinnguaq. Hans Karl Berthelsen. Saamiata tungaanut Hans Jørgen Zeeb. Eqaluk 54-imik peerneqarluni. sinaatungaanut arsaq anisinneqarsimammat ilummut nalutsissalluni takanna Lars Peter Broberg piareersariartorpoq. Soorlu niaqummitsisussaatut tulluarnerugaluartoq angingaatsiarami. Kisianni immaqa Nukannguaq Zeebip tungaanut aajuna ilummut naluppaa. Qeqqanoorneqartoq. Iqaluk 54-ip målimiittuata arsaq siulliuffigivaa. Eqqaaqqilaassavarput aamma målmandi eqqissisimatitaalluinnarmat imatut. Una uumap Ilamini. Kipparissup ilorliup nalaani tassani inissisimatilluni målmand eqqissisimatitaalluinnarpoq. Taamaattumik arsaq siulliuffigiguniuk måleriartup assersuutigalugu, taanna ajoquteqanngilaq. Kisiannili målmandi siulliusoq sakanneqaruni frisparkiusussaavoq. Lars Peter Broberg. Qummut Hans Karl Berthelsen. Marco Leibhardt. Periarfissarsingajalluinnarpoq Aapilinnguaq. Naamik, Kuluk Ezekiassen. Unammersuarnerit naammassigaangata aamma ileqquuvoq. Unammersuarnerni arsarluarnerpaat 11-nik overtolvimi taallugit. Suu. Toqqarneqartarnerat. Ukioq manna arsaattartut inuusuttut aamma takutitsilluaqisut arlallit takuagut toqqaasussat imaannaanngitsumik suliassaqarput. Suu. Toqqagassaaleqinngillat, takutitsilluartoqaaluppoq. Imatut takutitsinerit soorunami aamma ilai ajugangaatsiartaraluartut taamaattoq aamma arsaattartut ataasiakkaat takutitsilluartut arlaqarput. Suu. Inissani assigiinngitsuni. Tassa ukua aamma årets holdini taasartagaat, uku ajugaanerit aamma peqqutaajuaannannginnamik. Aamma arsarluaqattaartut toqqarneqarsinnaasarlutik. Nalunangaatsiarput ukioq manna kikkut toqqarneqassanersut. Aamma suli unammersuarneq sivisuvoq. Sapaatiuppat aatsaat naammassineqartussaallutik. Aamma unamminerit kingulliit pilerpata semifinalit aammalu inissinniunnerit taakkua pilerpata aamma qasujaassutsikkut piareersarluarsimanerit kikkut unamminermi kingullerni marlunni aamma taakkunani malunnarsingajuttarpoq. Suu. Tamanna. Lars Peter Broberg, IT-79-iminngaanneersoq maannakkut ilummut nalutsissalluni piareerpoq. Suu. Tassa tallimanngorpat ulloq eqqissisimaarfiusussaavoq. Taanna aamma iluaqutaasinnaassaaq uku unamminerit kingullernut inissinniunnernut. Kisianni ilumoorputit, nukippassuit atorneqartaramik aamma amerlasuut unammineq naallugu isersimasarlutik. Tassani immaqa ajutoornernut qanillisoqarsinnaasarpoq, nukiit sukatsiteqqasut sumi tamaani. Tassa nunatsinni pissartanngorniuttarnerup nunani allani unammersuartarnerni tamanna allaanerussutigigamiuk aamma tamanna tassa allanngortikkuminaappoq angalaniarnermut aningaasartuutit taamatut inissisimatillugit tassa pissartanngorniunnerit sapaatip akunnera ataaseq missiliorlugu pisarpoq taavalu ullut tulleriiaatiginnavillugit sivisunngitsumik qasuersaarlutik unammisut, unammisaqattaartarput. Suu. Taavalu qasulernerup kinguneranik ajoqusernissamut aamma periarfissaq qaninnerulertarluni. Uuliaatilissuanngortaruttaluunniit. Suu. Nunani allani unammersuartut ilaatigut sapaatip akunnerniassuani qasuersaarsinnarlutik. Suu. Sungiusaqqissinnaarlutik unammisarput. Iqaluk 54 isertitseriarnissaminut periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Tassa. Aqitsiaq Gideonsen. Isertitseriaraluarpoq uani arriillisinnerani takuarput. Målit qulaatilaannguaannarai. Tassa aatsaannguaq eqqartugarput aamma nunatta isorartungaatsiarnera aamma angallannerillu ajornangaatsiarsinnaasarlutik sila peqqutaalluni. Taamaattumik aamma aningaasaannaanngillat. Aap. Aamma piffissaq sivisungaatsiartoq atorneqartarami aamma angalaniarnerni. Suu tassa suliffillit, suliffimminninngaanniit sulinngiffeqarnissaat. Suu. Tassani aamma apeqqutaangaatsiartarami. Suu. Aammalu maanna ilaatigut ilinniarfiit ilaat maannakkut aallarterareerput ilinniartut suliffillit allatigullu. Killilimmik angalanissamut periarfissaqartut. Suu. Pissutigalugit taamatut iligiit ilaatigut sakkortussutissartik tamakkerlugu ilaasa piginngitsoortarpaat unammersuarnerit naggataarneqarneranni. Suu. Taavalu aamma angallaffiit ilaannikkut unammiartortut sapaatip akunnera ilaannikkut tikiaarsinnaasarput soorlu assersuutigisinnaavagut Qaanaarmiut eqqaamavakka assammi arsarnermi unammiartortut qaammassuaq maaniipput, unammiartorneq sapaatip akunneriinnaani sivisussuseqartoq. Taamaattumik ooriinnaanngillat. Aap. Eqaluk 54 periarfissarsioraluarpoq IT-79-imillu maannakkut arsaarneqarlutik. Ivik Poulsen siumut Marco Leibhardtimut tunniunneqarpoq. Taamaalilluni Eqaluk 54-imiit arsaq anisinneqarmat IT-79 ilummut nalitsisussanngorpoq. Aammalu iluatsippallaanngitsumik. Paarlatsissamaatiminnik Eqaluk 54-ermiut maannakkut taama piareersartitsipput. Maannakkut kissassertinneqarpoq Nukki Frederiksen. Hans Jørgen Zeeb arpatassinneqarpoq saamiata tungaatigut. Qeqqanoorlugulu. Nukannguaq Zeebip Lars Peter Brobergimut tunniullugu. Kaassannguaq Zeeb. Kingumut Nukannguaq Zeebimut, Nukannguaq Zeeb. Kuluki Ezekiassen. Nukinguteqaratik tunioraateruusaarput aamma. Eqaluk 54-ermiut arsaaffiup qeqqa kingumut qaangilaannguarlugit inissisimammata maannakkullu sinaatungaanut Paul Simpsonip arsaq anisimmagu IT-79 ilummut nalitsisussanngorpoq. Kuluk Ezekiassen. Soorluuna Lars Peterianiartoq aasiit. Suu. Minutsit 69 sinnilaarlugit ingerlareerput. IT-79 arfinileraaqaaq. Eqaluk 54. Måli qeqqa qaangilaarlugu. 50 meter missiliorlugu ungasissusilimminngaanniit Niels Ole Simonsenip isertitaa takullugu alutornavippoq. Suu. Aamma puiunngisaannagassamini målerpoq. Kisianni aamma eqqaamaniarpara Kussaap peruttulernerata nalaani arsaaffiup qeqqa qaangilaannguarlugu aamma nangiinnavillugu Aqqa Hansen maani Nuup arsaaffiani isertitsinikuuvoq inissilluaqalugu. Mathiassen Aapilinnguaq Sandgreen imminut inersilaarami arsaq Eqaluk 54-imiit anisinneqarmat John Zeeb, Lars Peter Broberg, utimut Steffen Møller. Talerpiata tungaanut Nikku Mathiassen, Hans Jørgen Zeeb. Isiginnaartut amerlanngillat aamma nipitungisassaanngillat. Suu. Aammami una uani unamminermi kikkut ajugaasuujumaarnissaat pissanganarunnaareermat. Suu. Taamaattoq tappikkut isiginnaartutuaalersut. 10.000-iinnaat. Isiginnaartutuaalersut. Unamminerup naammassinissaa tikillugu malinnaaniarpasipput. Nukannguaq Zeeb. Marco Leibhardt. Kuluk Ezekiassen. Utimukanneq Kassannguaq Zeeb. Hans Jørgen Zeebimooriakkani iluatsinnagu. Kassannguaq Zeeb ippigisaqarnini pissutigalugu unamminerni siullerni marlunni peqataanngereerluni uani unamminermi peqataavoq ippigisaqarneranik malunnartoqanngilaq. Suu. Tusianngilaq. Tassa soorluuna massakkut aamma takussaavallaanngitsoq immaqa. Aap. Arsarneq sinaatigut ingerlaarnerugami. Paaneqeqqaniittut atorneqarpiaratik. Hans Karl Berthelsen. Isertillugulu. Nummer 13-imi kiatilik Ivik Paulsen isertitsisoralugu IT-79 arfineq-marloraarluni siuarpoq. Tassa Iviup ataataa aamma Jensi. Jensi aamma arsartartuunikuuvoq, sungiusaasorallatsiarnikuuarput aamma B12-ini, B-67-ikkut inuusuttaanni taamanikkut. Aajuna Hans Karl Berthelsenip arsamik siumut ingerlassereernerata kingorna. Qeqqanoorinerata kingorna arsaq utersaartoq Ivik Paulsenip isertippaa. Unammineq ingerlaqqilereerpoq Nuki Frederiksenip avammut tunniullugu. Nuki Frederiksenip Inuuteq Petersen taarserlugu isernikuuvoq. Saamiata tungaanut Aapilinnguamut tunniuteriakkani iluatsinneqanngitsoq. Arsaq peeriarneqartoq Hans Karl Berthelsen qeqqanoorivoq. Målmandimiillu siulliuffigineqarluni. Immaqa ulappuppallaalaarpaa målmandip uani siumooriakkani taakani suli piareersimasoqanngitsoq. Siumooramiuk taamaalilluni ingerlatiinnavik IT-79-ip arsaq tiguaa. Atsiaq Gideonsenimooriakkani iluatsinnagu. Kassannguaq Zeeb. Lars Peter Broberg, Nikku Mathiassen, Hans Karlimut, Hans Karl sinaatigut, qeqqarnissaanut. Qeqqanoornissaanut. Taamaalillutik Eqaluk 54 arsaq tigoqqillugu. Tassa arsaq sivitsunngitsoq IT-79 tigusaqattaarpaa. Nikkup Marco Leibhardtimut arpatassillugulu Hans Jørgen Zeeb. Uani unitseriarneqarnera annerusumik kinguneqartinneqassanngitsoq, linjedommeri, dommerilu aalajangiipput, taamaalillutillu Eqaluk 54 Målsparkertussanngortinneqarlutik aajuna arriillisinnera takussavarput qanorpiaq pisoqarnersoq arpatassiissutigineqartoq Hans Jørgen Zeebip maannakkut. Tassa arsaq siulliuffigigamiuk. Aap. Aqqaluk 54-iminngaanniit. Aajuna assiliivimmi allaminngaanniit takoqqissavarput. Hans Jørgen Zeebimut arpatassiissutigineqartoq. Aqqaluk 54 periarfissarsiorpoq sinaanut. Niels Ole Simonsen. Atsiaq Gideonsenimooriakkani iluatsinnagu. Kuluk Ezekiassen. IT-79-ikkut arsaarneqarput. Nummer 17-imik kiatilik. Aqissiaq Simonsen. Tunineqaraluartoq. Tassa minutsit 14-iinnanngorput. Måliarfinilli siuaqqapput. Massakkut aamma piffissaanngivippoq ajutoortoqarnissaanut. Aap. Aamma taamarsuaq sukataartariaqarnatik aamma. Arsaq ingerlaartinnerullugu. Kassannguaq Zeeb, Lars Peter Brobergimut. Arpattoq. Talerpiata tungaanut ingerlaartillugu Hans Jørgen Zeeb, Nukannguaq Zeeb, Kuluk Ezekiassen uterteqqillugu. Aammalu akianut ingerlaarteqqillugu arsaq. Eqaluk 54 aqagu B-67-imut unammisussaavoq. Joo. Tassani ilimagivarput, ilimanarpoq B-67 aamma ajugaassagunartoq. Aapilinnguaq sukkangaatsiarpoq aasiit. Suu. Tassa uani unamminermi Eqaluk 54 ajorsartussanngunnguatsiarmat taavalu aamma aqagu B-67 ajugaassangatinneqarluni. Taamatut pisoqassappat arfininngorpat normu 9-nngorniunnermi Eqaluk 54 aamma Kussak 45 unammissapput. Inissinniunnernut allanut kikkut kikkunnut unammissanersut suli nalunarallarpoq. Aqagu unamminerit aallarniutaasut kingulliit naammassippata tamanna aatsaat nalunarunnaarumaarpoq, taamaattoq tassa arlaannik tupinnartumik pisoqanngippat Eqaluk 54-ip ukioq manna normu 9-nngorniunnissaq naammaginnartariaqalerpasippaa. Suu. B-67-ikkut aamma taarsiigaluaraangamik suli pikkoreqatipajaavit iseqqiinnartaramik. Soorlu ajugaanissaat ilimanarnerusoq aamma. Unamminerit ilai målerpassuarnik, målerpaalukasinnik nikingaffiummata immaqa Kalaallit Nunaanni arsaattartut kattuffiannut KAK-mut eqqarsaatigeqqitassaassaaq ilumut inissaminiinnersoq unammersuarnerit naggataarneqarneranni iligiit quliutinnerat, siornatigut iligiit arfineq-pingasuinnaat unammersuarnerit naggataarneqarneranni peqataatinneqartarput. Suu. Tassa kisianni aamma eqqarsaatigalugu peqataatinneqartartut ila aamma siuarsaataasinnaagami pilerisutsitsinermik kinguneqarsinnaasunik nunaqqatitik isiginnaarlugit arsartut ila aamma aappaatigut ajunngilluinnarpoq taamatut holdit amerlatigimmata. Hans Jørgen Zeeb siumut Aapilinnguaq Sandgreenimut. Linja dommeri aalateriinngitsoq dommeri Rasmus Johansen siggarpoq. Tassa mikrofonit atorluarneqaramik massakkut ullutsinni. Tassa oqaluuteerannguaqarput dommeriusut aamma avitaatungaaninngaanniit dommerinut aqutseqataasoq aamma mikrofoneqarlunilu ilami oqaasiinik tusaanissaminut periarfissaqarpoq taamaattumik uagut tusaanngisatsinnik aamma dommerit imminnut oqaluunnissaminnut periarfissaqartarput. Suu. Uu, hala. Eqaluk 54 taarsiinissaminut piareersarpoq, Mikisoq Poulsen isertinneqassamaarpoq, kina taarsissaneraa paasiumaarparput. Tassa soorluuna aamma inuusuttunnguusoq. Aap. Isertussaq. Mikisoq Poulsen. Lars Peter Brobergip avammut Nico Mathiassen. IT-79 periarfissarsioraluarpoq. Tassa minutsit qulingiluat amigaataapput dommerillu ilassutai. Imatut sivitsuugallaarsimanavianngilaq, qujanartumik una unammineq uneqattaarfiunngitsumik ingerlavoq. Sivitsuisimassappat immaqa minutsit marluk pingasut sivisunerpaamik. Suu. Sivitsuisoqarsimanissaa ilimanarpoq. Arlaannik pisoqariasaanngippat. Unamminerat aqagu ingerlaqqippata unammisussat tassaapput aqagu marloqeqqa. Unammissapput UB-83 aamma Nagdlunguaq. Unamminerup aappaa tulliani sisameqeqqaniit unammissapput G-44 aamma K-33. Taavalu kikkut semifinalimut anngukkumaarnissaannut aalajangiisuungaatsiartussaq, aalajangiisussaq arfineq-qeqqa aallartittussaq tassaavoq timersoqatigiiffik Nuuk aamma Kaassassuk. Taavalu aqagu unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasoqeqqa kingulliullutik unammissallutik B-67 aamma Eqaluk 54. Hans Jørgen Zeeb arpatassinneqaraluarpoq. Angumerinngikkaali Eqaluk 54-ermiunit siulliuffigineqarpoq. Hans Karl Berthelsen periarfissarsiorpoq. Tunniuteriakkani sakkukinaalaarlugu Aapilinnguaq Sandgrenimut. Marlunnik Eqaluk 54-ermiut taarsiiniarput. Nummer 13-imi kiatilik aamma isertinneqassalluni piareersimatinneqarpoq Augustinus Simonsen. Kikkut isertinneqassanersut paasiumaarparput. Imaluunniit kikkut anisinneqassanersut paasiumaarparput. Aapilinnguaq Sandgren sukkangaatsiarpoq. Aammalu Eqaluk 54-imiit peerneqarluni. Taamaalillutik. Taarsiisoqartussanngorpoq. Suu. Maannakkut aniartorpoq. Malik Andreasen. Malik Andreasen. Aammalu. Iserlunilu nummer Nummer 20, Atsiaq Gideonsen. Aammattaaq nummer 20 anivoq, Atsiaq Gideonsen. Iserlunilu. Tassa. Minutsit arfiniliinnanngorput. IT-79 qulakkeereerpaa ajugaanissartik. Morten Fleischer aamma IT-79-imi isertinneqassalluni maannakkut piareersartinneqarpoq, aatsaannguaq nuitsiaraluarpoq nummer 9-mi kiatilik IT-79-imi. Ivik Paulsen taarsissallunnguatsiarpoq. Kuluk Ezekiassen, talerpiata tungaanut Hans Jørgen Zeeb. Aammalu. Tulliani arsaq anippat imaluunniit aallartitseqqittoqartussanngorpat IT-79-ip taarsiinissaa pissannguatsiarpoq. Morten Fleischer unammersuarnerit aallartimmata kinguarsimasuni arsartuutinneqartartoq Erik Paulsen taarserlugu isertussanngormat takussavarput arsaaffimmi sumi inissisimatillugu. Suu. IT-79-ip arsaatsinniarneraa. FC Malamuk sinnerlugu Morten unammisaleqqaarami siuarsimasuutinneqartarpoq. Takussavarput initoqqamini aliannaartinneqarniarnersoq. Suu. Tassa IT-79 periarfissarsiorpoq. Tassa massakkut takusinnaasatsinni Nukannguaq Zeeb talerpiata tungaani paanep qeqqani inissisimavoq. Utersimallunilu Hans Jørgen Zeeb iniminni paarlaassimapput. Aap. Aamma målerusut. Aap. Tassa massakkut anisinneqarpoq Ivik Paulsen aammalu isertinneqarluni Morten Fleischer. Soorluuna utersimasuni aamma inissinneqartoq Morten. Nukannguaq Zeeb maannamut ataaseraareernikuusoq siuarsimatinneqarpoq Lars Peter Broberg qeqqanuungaa. Nukannguaq Zeebip aajuna arriillisinnera takussavarput Nukannguaq Zeebip suaartarnera malillugu målmandip arsaq attoqillareeraa aatsaat anisimasoq takussavarput ilumut målmandip assamminik attorneraa. Soorlu dommeri aalajangiinera ajorpallaanngitsoq. Målmandip attoqillappasikkaluarpaa. Kuluk Ezekiassen akianut Hans Karlimut. Hans Karlilu kiserngorlugu. Målmandi akianut. Soorlu tassa futsalertut. Marco Leibarth. IT-79 arfineq-pingasoraartillugu isertitsivoq. Tassa ukua pingasut assimeersittut aamma futsalimi imminnut sungiusimalluartuupput. Aajuna arriillisinnera takussavarput. Lars Peter Broberg, Hans Karl Berthelsen arpatassillualaavikkamiuk. Uanilu akornusersorneqarani aamma arsaq ingerlateqqillugu. Nummer 23, Marco Leibarth. Marco Leibarthimut tunniullugu. Periarfissaq taamaattoq uanga måleriassagaluarpara, målerusugaara. Kuluk Ezekiassenimut una arpatassikkaa arriillisinnera takuarput. Suu. Hans Karl Berthelsen periarfissarsioqqippoq. Aapilinnguaq Sandgren. Målit sannerutaat eqqorsinnarlugu arsaaffiup sinaatungaanut anivoq. Aajuna arriillisinnera takussavarput. Taakani sinaatungaaninngaanniit Hans Karl periarfissarsiuilluaqattaarpoq. Aajuna. Suu. Uniungaatsiaq. Uniungaatsiaq. Sannerutaa eqqoqqaarnasorugaluarakku. Måleriarami indkast. Suu. Steffen Møller, talerpiata tungaanut Hans Jørgen Zeeb, uterteqqillugulu. Steffen Møller, mumereernermi arsamik attuujuallaarnikuunngilaq. Suu. Pingaartumik minutsit 10 kingulliit. Kisianni taamaattoq ataatsimik isertitsiffigineqarpoq. Suu. Meter 50 missaliorlugit ungasitsigisuminngaanniit. Tassa minutsi ataaseq dommerillu ilassutaa amigaataapput. Aapilinnguaq Sandgren aallarussivoq. Qeqqanukanneq. Soorluuna annilaarpasittoq. Nikueqqippoq. Dommerip sivitsuutaa qanoq annertutigisimassanerpoq. Aqqaluk 54 arsamik paarsivoq. Minutsinik marlunnik dommeri Rasmus Johansen sivitsuusimalluni ussersorpoq. Aqqaluk 54 kusanaq. Oqaloqatigiinnissamut tamakku atortorissaarutit aamma iluaqutaavissorput siornatigut qiviartitsiniaanersuit. Unammineq qanoq sivitsorneqarsimatiginersoq. Imatut paasiuminaakujuttarnikuugami imaluunniit paasiniaasaarneqartarnikuugami ilaatigut. Suu. Dommerip kisimi ilisimasarlugu qanoq sivitsuitigisimanerluni. Siggariataartarluni. Qanittukkunnimi taamaattarput. Morten Fleischer. Tassa unammineq suli minutsi ataaseq affarlu naammassinissaanut. Nukannguaq Zeeb. Kuluk Ezekiassen arpatassikkaluarlugu Eqaluk 54-imiit peerneqarpoq. Marco Leibhardt. Tassa soorlu sakkortulaartumik naallerneqarmat. Aap. IT-79 frisparkilerpoq. Imatut annerusumik annersimannginnami takanna makeqqerikatappoq. Suu. Frisparkerfissaat isimmitsillaqqittumut soorlu piukkunnarsinnaasoq. Suu. Imaluunniit qeqqanooriaannassanerpaat. Hans Karl Berthelsen. Toqqaannaq iserteriarsinnaavaa. Kisianni aamma ungasinngaatsiarmat. Soorlu. Qeqqanoornissaanut periarfissaqarpoq. Qeqqanoorneqarluni. Nukannguaq Zeebip niaqqummillugu Kaassannguaq Zeebimut tunniutigialluinnaqqissaarpaa. Tassanngaannaq dommeri Rasmus Johansen siggarumaarpoq unamminerup naammassinera nalunaarlugu. Suu. Steffen Møllerip arsaq siumungaatsiaq peerpaa. 50 meterertinnini eqqaallugu 50 meterimik peerpaa. Tassalu dommeri Rasmus Johansen siggarpoq, unammineq naammassivoq, IT-79 arfineq-pingasoraarluni ajugaavoq, Eqaluk 54 ataaseraartoq. Aajuna arralisinnerani takuarput. Uani unamminermi isertinneqartoq alutornarluinnartoq. Teqeqquanut inissilluaqalugu Niels Ole Simonsenip isertitaa aajuna aamma assiliivimmi allaminngaanniit takussavarput. Isertitaq alutornarluinnartoq takoreeratsigu ullumikkut Nuup arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput naammassivarput. Ullumikkut qujanaq, aqagu nalunaaqutaq marlunut qiteqqutileriarpat Nuup arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik malinnaaneq nangeqqissaaq. Ullumikkut qujanaq.